Y antes de empezar, solo te pido tu suscripción y también un buen me gusta. Ahora sí, comencemos. Qué bonita mañana. Los pájaros cantando. Voy en camino al desayuno y tengo algo muy importante que hacer. Listo, ya estoy listo para tomar el desayuno. Hola, papel. Buenos días, Scott. ¿Qué te pasa, papel? ¿Por qué hablas como si tuvieras la voz ronca? ¿Estás sordo? Tengo la voz ronca. ¿Tienes tos? Efectivamente. ¿Pero por qué? Creo que fue porque ayer estaba en el sótano. ¿Sabes? Te dije que no entraras allá, que había mucho polvo. Es que se me perdió mi celular ahí. ¿Y cómo supiste que estaba allí? No tengo oído. Ahora te tengo que ayudar en tu problema. Bueno, es problema mío, no tuyo. A ver, creo que sabrás quién tendrá el antídoto. Sí. ¿Quién? Tin. Él sabrá qué es lo que debes tomar para esa tos. De acuerdo. Bueno, es hora de buscar a Tin. Tin, ¿estás ahí? Hola, Tin. El problema es que, como puedes ver, Papel tiene tos. Y una tos muy preocupante. Tin, ¿cuál es? Ok, pero ¿en cuál farmacia? Papel está empeorando. Volvemos a lo mismo. ¿Dónde queda? Gracias, Tin. Ok, no queda de otra más que ir a por esa medicina. En efecto, hay que ir por esa medicina. ¿Ya hasta te dio congestión nasal? En efecto. Bueno, mueve las piernas. Hay que ir para allá. Ok, está bien. Vamos en HD80, ¿no? Sí. Está bien HD80, pero solo llévanos allí rápido. En la farmacia. ¿Ves? Tienes un mentiroso. Llegamos aquí en menos de 5 minutos. Bueno, solo hay que buscar la medicina que necesitamos antes de que se acabe el episodio. Ok. Muy bien. Supongo que esto va a ser una misión imposible, ¿no, Scott? Ya encontré la medicina. Bueno. Más tarde en la casa. Muy bien, Papel. Tienes que tomarte la medicina para que te sientas mejor. Está bien. Ten. A ver. El efecto va a ser en un par de horas. Ok. 3 horas después. ¿Cómo te sientes, Papel? Me siento mejor. Ya no tengo tos. Sí, esa pastilla era muy efectiva. Sí, qué bueno que no tiene efectos secundarios. Muchas gracias por haberme comprado la pastilla. No, gracias a Tim por habernos dado el consejo. Bueno. Y así concluye este episodio.